Ner malaken yam biya kamal ka Nuer online TV channel kajan gwasa me bana jome bana jeling te kon kelera dangro te gor liang leren yam bana rach ke kwide ne kiir mayardit ka jodan ci kan lat dinin kontin tere wich kan nasir antama jow ci kan lat jen bana lado ka jen lera me gor liang ko de jeling bo jejen bor ka mandana ci kan kwen na me akel me bukonutin ka gwasen be ka kore bana racha ka kwi luak da motere which ka kinya chala den wo ken shiga je luak chicken kanak je luak dina ken lukunten content pai barar te right ka tang ke te right ka just to gold ten content nak nekien ke te la win wo ken te ken ka power ke te ken ka kamal much mala kama ke kot ite cha me ke tang right ke tang take a spiritual give me cha kam ke chara do take ne ke ni kan kanak ban jeling ka jalera mane jalera wor manan bu kono kwen kan kono niamre ler kan me dong jiram jidit kan me ben kanwar online TV channel gore jen wujin ade ler me ade yen wak nasin ko ken ko de na me der kul mala shuba gonten kon gor kon ken go de kawten bana jome bana jakwen jome jen jodana chalat kume SSPDF mentere which kanasir bana jom banjelingo gwa ngana jen go de inditi ken agwelik force a bishop ken SSPDF jodan jikan lat jen gorman go banyo ka yakel re ler kaname ngana gor bi nyo anas ko ken man chalat gwasa me SSPDF jawon shi kana latere which kanasir kene shako roda ya lekan go binay nuarinak no big nuar biken kanak ki biken kamek ni chang kene nene jinje chen bor wal shi jinje chen bor kene gadwala duang ramdi ramatot ene nuare shiret ka kudamo kene de kontila je wetendere we kanasir kene wulang sine ke bipalika chikan jomo chikan tup ko online ken din kon tintere which kanasir tup ka jome tup kana ko ken kana shika ta kalwang mdi de longa ta dan te kare we kaja dar kulo ke jejen borono real rodu ne ka gon kon yenten ko ngajen wo yena gwa do no michi enemy che threaten che jelat la domi nyo the road jena aggressive gor jen oba binarien realika ko ken ngai konan wo chicken we chitwok ka jen shenge dan shikore to we kanasir me dak jeron maju daktin chikere ne me lwale dan sha nyotke ajen muku kan la rayete online right ken news ni ken no ka kore di anytime shin wer jejen bor che benoni ki aram chitie kan yo ko men bu kon ngajen luch kan kon be ko luch mue techna rentit especially kono la wore ekten lat ke jen ode wore kanasir kin kono lat jen ode kap ka bel tungun kir ma yadit ka biarun del tit ka ken ne de ti ko ne de ti man bukan lat bugan nang na kon chicken kon be pal so na madera lerkel mdewo ke jechen bor ko de yen joma de yen man chalat ne de ti ti shal ka me eno ek bon ki de kon lar no ken kane di chori aleka ka ta dan en gor kan ode kan wore ade kan nak kaja kede kan wade kan kanak so bana jome bana jeling ka jalera me lera ro gwas me men bana writing mi jira mi jidit gwas me nywa kan ko ken te ke jilwa ko te gor no banyo ka yakel je turun ken jagar al gwas me ken yam men jome men jeling ko gor jeno baje nywa ka yakel men jome men jeling so yesterday in the morning he called me and told me, my child, we are here with you. I'm the one who has been here with you. Protect my body from the outsiders. Don't let my brothers come and take out my body outside this compound. Kwanza wewe kabisa mwenye ananiuliza ulikuwa hapa na hata so jo shalinga la nyame jente ka damane ndana shanek re lwakot gwaye en wana chan jogo tok gwaza me te ka lwakos mo tere which ka kinya ki ka Nairobi lwakot mo chara ro shane dangro ti chilu cha ga jek kane tu ngwan ba ko ken ti chilu re lwakot dina mo ala ken you awaken ka ken ne lwak gog ne ten konan ngat ke devil spirit ki kucheten lwak mo te ka ronga ton ka kinya Shwalesen Joseph Mission of Messiah
St. Joseph Mission of Messiah jalwa ko da dan en chi to wanta mano nakana ano shika meshalinga ne ka nyamadana pyroch nyamadana roch lare no damar che jogo no cha nang ne tin konte berar ano alame cha ngaje no shiga na yeken ga nakre lwa ko dien cha jo golle de ni chide ni go tin cha ne de jen ngwani de jen de baro cha ka kep ka ke ken en lwa ko de mone ka lwa kun ko ngai kono no right ken ka tuk to goal ki la kan right ke tang ne right ken ka jo to goal no no na me wachi kana chikan nganak chikan gulo to re duel ajen bana jelin ka bana turun ken bana ken okay shala ne shikane tin kone ken kanak wachi ken ko to re duel metie ka lwakot eno kene diti amnen yana mo kene dialati kene de content en re lwakot mo tandien ke wuni shika yen bo ka yen mo de ne lam te ke bi shika mi do kon chol ma to jane te ne ke wuni no to ko kiena ti na mene wut na me wut kede ti kene de content kwa do le initiate ke lat ke dung gong ni gwene den kon la right ke tang no shi police ni ke de ni shi won de ni kan ci wore duaran te gitino no ka jodan cha kwen na me St. Joseph Mission of Messiah in Africa ajan do dan ci kan gor ke je welcome to New Jerusalem no alaken awa letken okal ki letken chiang goka misit ka chengden kon latke lokun kon en kon to kon e ko lanweri no tala do ken chicken na chicken kanak chicken ga taw joko mi ala din ngene ti o bi kana bi ken kanak a cha ka ngach njo dana chalat gwas me nyame jeni ci damana jogo no cha nang jeni ci right ka daman so en spirit mo right ke karano joji cha nang angumu ku kana le gainten na me do badana nakene nakna ka je kan go ko to so lo ko da me chero da realeka ke ta da na ngai ko na lo kun to ngwan long gor kan no de kan ne ngwan de kan ganak de kan ka bwat jor chan jo nyoko melin ko na nyoko. He called me and told me my child. So yesterday in the morning he called me and told me my child, we are here with you. I'm the one who has been here with you. Protect my body from the outsiders. Don't let my brothers come and take out my body outside this compound. So enjo shaling jeni da mana jogo no ishwa pone shwa nangra la roje ken ramishenen ken shaitan ki ken kud gwena jen ladana latke lokun dial content dornuare lokun content pai tin pai kamrar no so kade ti kade lat ko ren to ka kinya muguru jen wo bejek werka channel shwale NTV kinya jen take followers of ke 2.76 million subscriber be man to da lat ken bi jek ten ko tana tikana ngede no ko lokun dial ti ko lokun bot kan na jor ban meken gwaden ken be no bi kana nak la le ci tel mi jeb ken lat la roy ke tang let ken kainen yam ne ti dit ka cha ga jogo no le yen mo mi jek la ngwanga bi ke mi jeng ni jen long be ken shap so gor jeno den ne dial wi den dera te chunga no den lo ko mo dong de allow ko dera operate mi shina chekalut no so ne ti gane ko la na ka cha ka ngai ko kan ne ken kud gwene ne ken na jen shaling nya mo rajen o chi na mana juk da man cha na na man cha na nya me ti re lo ko bo lo ne kana ka chi kan gor no dong de point ram na na chi liu ki ma na cha na ga ken de jo ko ngwa den chi kan gor ken ne ba yik to ne re lo ko jen mi shi de ne gwa da mem gwen de ne chi de ni shi ga wona re du lo ko wo ken ne ti wo kan nya man pala jen ti re lo ko lo ko pal na tin ma na rar pal na tude no jen chale le St. Joseph Mission of Messiah in Africa so lo ko da me nagana jen ta lo kun dialen ko kien tin ko na yen ka ban me ken gwadien ben ken kana apel wa lo ko dam paelep wa paelep a satanic church mi chit ke chuni ko kien tin to gok te la right ka tang te right ka tuk to go le yaling kan lo ken la lip ken meni yomi ngaje no witele je ngot mdetin te ramadier kmana let kana bikente ko let kana ti je let kanke bikenge shulat ken pangen wo kok bok walki wo ka gok titene ka Zimbabwe titene South Africa titene Nigeria titene ka Congo titene Tanzania ken widi alto wo gatin ko bigren kulo non wal agenda na lalatien jen shanen ngana me bia news bia jojek KNTV Kenya ko bia confirmation mong bia jojekten ko tan wor ci kana ling ci mitem yalla ci kana no be ken linga lode gwaye jena na gora de nyaa yekel ci pero jino be nyaa ne ko ken an bia ta kamal bye bye.